la vallée des Réphaïm, les Philistins déjà battus, au lieu dit Baal Pératim, contre Israël sont revenus. David consulta l'Éternel qui lui a dit: ne monte pas au-devant de ces infidèles, mais à revers tu les prendras. Quand tu entendras un bruit de pas sur les cimes des mûriers, alors seulement tu sortiras combattre avec tous tes guerriers. Quand tu entendras un bruit de pas, hâte-toi, pars et ne crains point, car c'est Dieu qui marche devant toi, battre l'armée des Philistins. Oui, c'est Dieu qui marche devant toi et qui les livre entre tes mains. De Gébéa jusqu'à Gézer, les Philistins furent battus, car David les prit à revers, comme l'Éternel l'a voulu. Toutes les nations redoutèrent le roi David et ses guerriers, en souvenir de cette guerre où Dieu lui avait ordonné. Quand tu entendras un bruit de pas sur les cimes des mûriers, alors seulement tu sortiras combattre avec tous tes guerriers. Quand tu entendras un bruit de pas, hâte-toi, pars et ne crains point, car c'est Dieu qui marche devant toi, battre l'armée des Philistins. Oui, c'est Dieu qui marche devant toi et qui les livre entre tes mains. Quand tu entendras un bruit de pas sur la cime du figuier, Maranatha, Jésus reviendra dans toute sa gloire sur les nuées. Quand tu entendras un bruit de pas sur le mont des Oliviers, Maranatha, Jésus reviendra, c'est là qu'il posera ses pieds. Quand tu entendras un bruit de pas en Israël, tout Israël sera sauvé.